Inselelo yokugqoza kwamanzi endaweni yakwaNobuhle into ebhekana nomphakathi wakule ndawo nsuku zonke. Izakhamizi zithi sekuphele isikhathi eside zingenawo amanzi nokwenza impilo ibe nzima. Ivumba elisendlini kangangoba kunuka andibaweli nomuntu ongenayo mina endlini yami ngoba kaloku kuyanuka. Sithatha namanzi ovasa sikwagalele toilet. La amanzi aphinde nawo ufika phakathi la toilet enze elimo ivumba. So ngokulondo iyasihlukumeza kakhulu. Mina ndineminyaka eyi-76 andikwazi kuya etepini funeke ndijingele ndiye etepini okanye ndiqeshe abantu or intombi yami ithutha amanzi okokoko abanye abekho abantwana basesikolweni sidikwe le ndaba amanzi. UZoleka Ncwadi onokukhubazeka nophila ngesibonelelo sikahulumeni uthi kudingeka akhokhele abantu ukuze athole amanzi. Ndiye ndicela abantwana apha ekuhlaleni nabontwana funeke ndibabhatale. Uyaqonda ndibanike i-R10 okanye noba yi-R2 umntana andikhelele iimbombosi zibe mbini zamanzi. Ngelinye ixesha lokuhlamba nayo loo mali leyo funeke ndikromoloze noba yi-R1 noba yi-R2 ndicenge umntana uba makandikhelele amanzi phayana because kaloku akho mntu. Obhekelele ingqalasizinda kumasipala iNelson Mandela Bay uKhanya Ngqisha ukhombe ngenjumbane ubuholi baphambilini ngokungalungiswa kwengqalasizinda. We accept that as a municipality we've got a responsibility to provide water. We can't give excuses. Remember also that ourselves as the EFF, we only entered into a government not less than a year ago and we found these problems there. UNgqisha uthi umasipala ubheka isisombululo esizohamba ibanga elide ngokugcina ingqalasizinda njengoba ukulungiswa kwayo kuqhubeka.